Ha ke boeleng ke le dumedise ba haeso seng hona ho hotle ha letsatsi la kajeno. La ka tsa ho shara lentswe la Modimo le lona bana ba Modimo le batho bohle ba mametseng bao Modimo a santaneng a lebeletse hore be bana ba hae, e ska ba batho ba bopilweng ke yena fela. Jwalo ka ha lentswe la Modimo le tjho le re Modimo o ratile lefatshe hakalo a ba letella morao ha ya tswetsweng a le mong hore motho e mong le e mong ya dumelang ho yena a se ke be a timela empa a be le bophelo bo sa feleng. Lefatshe le ho buang ka lona le Modimo a le ratileng ke batho kaofela ba bopuweng ke yena, hobane mana eno ha e qala e re Modimo o ratile lefatshe hakalo o bile a letella morao ha ya tswetsweng a le mong. Jwale hore o tlo utlwa hore e bua le batho, e se re hore motho e mong le e mong ya dumelang ho Jesu Kriste a tla se ka ba timela empa a be le bophelo bo sa feleng. Ke le balla bukeng ya tshenolo kgaolo ya 12 ho tloha ka temana 7. Le utlwisisa bophelo bo re leng ho bona nako e re leng ho yona le ntho tse re hlaelang maemo re leng ka hara ona. Nakong ena e leng ya rona hona ke ya mofuta mang. Sehloho sa ditaba se qala kgaolong mona se re mosadi le drakone. Temana ya bosupa e se re jwale ntwa ya eba teng lehodimong. Moikaele le manyoloi ya hae a lwantsha drakone. Drakone ya lwana ena le manyoloi a yona. Empa temana ya borobedi re empa ha ba ka ba hlola, mme ha ba ka ba hlola ba ena le ditulo lehodimong. Drakone eno ho buang ka ena ho bua ka Satane. Ntwa ile ya ba teng lehodimong. Ha re tswele pele re tle go utlwa gona ho no ho hula hwa hlantwa hobaneng. Temana ya borobong e se re mme drakone e kgolo e leng noha ya kgale e bitswang diabolosi le Satane e thetsang lefatshe kaofela, ya dihelwa, ya lahlelwa ntle, ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona. Manyoloi ana o thweng a yona ho bua ka ba demona, e leng tsona di escort-ara tsa Satane. Batho ba etsang hore meya e etsang hore e kene ka hara batho ba etse dibe, ba kgawane le ho etsa thato ya Modimo. Bona manyoloi a Satane hona no. Ha e tswela pele e se re temana 10. Jwale ka utlwa lentswe le leholo lehodimong le re jwale ho hlahile poloko le matla le mmuso wa Modimo wa rona le matla a Kreste wa ona, hobane moqosi wa bana ba bo rona ya neng a ba qosa pela sefahleho sa Modimo motshehare le bosiu o dihetswe, ba mo hlotse a madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona, mme ha ba ka ba re letho ka bophelo ba bona le ho isa